Bonjour mon frère, ma sœur. Que la paix de Dieu t'enveloppe dès les premières secondes de ce matin et qu'elle apaise chaque battement de ton cœur, fatigué. Tu n'es pas tombé ici par hasard, car cette prière inspirée du psaume 7 a été préparée pour t'aider à commencer ta journée dans la présence du Très-Haut. Tu t'apprêtes à remettre ce jour entre les mains de celui qui ne dort ni ne sommeille, celui qui veille sur ton âme avec fidélité. Car avant d'agir, avant de parler, avant même de penser à ce que tu dois accomplir, il est bon de t'arrêter un instant et de dire « Seigneur, sois le premier invité de cette journée ». Peut-être que tu te lèves ce matin avec un cœur lourd, avec des blessures non dites, avec le poids des incompréhensions accumulées. Peut-être qu'hier t'as laissé des traces que tu n'as pas su effacer et que la nuit n'a pas réussi à apaiser. Mais Dieu t'appelle à faire une chose, avant de commencer ta journée, prie d'abord. Car la prière n'est pas un rituel, c'est une respiration de l'âme, une manière de remettre les commandes à Dieu avant que les tempêtes ne décident à ta place. Le psaume 7 commence par ce cri du cœur de David. « Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi. » C'est une invitation à ne plus fuir en toi-même, mais à fuir vers Dieu. Tu sais, David ne priait pas seulement quand tout allait bien. Il priait surtout quand tout allait mal, quand les faux témoins se levaient contre lui, quand ses amis devenaient ses ennemis, quand la justice semblait l'avoir oublié. Ce matin, peut-être que tu ressens la même injustice. Peut-être que certains t'ont blessé, trahi, mal compris, et tu te demandes « Pourquoi Dieu permet-il cela ?» Mais le psaume 7 te répond « Dieu est un juste juge. Il voit ce que les autres ignorent. Il connaît la vérité cachée derrière les mensonges, et il promet de se lever pour défendre ceux dont le cœur demeure sincère. Alors aujourd'hui, ne te défends pas par tes mots, défends-toi par la prière. Chaque matin, le ciel attend ton premier mot, ton premier souffle, ton premier regard tourné vers Dieu. Le diable veut que tu commences ta journée en t'inquiétant, en vérifiant ton téléphone, en te rappelant de tes problèmes. Mais le Saint-Esprit veut que tu commences ta journée en priant. Car la prière du matin, c'est le bouclier invisible qui repousse les attaques avant qu'elles ne t'atteignent. C'est le feu qui éteint les flèches du doute avant qu'elles n'atteignent ton esprit. Et aujourd'hui, Dieu veut allumer ce feu en toi. Rappelle-toi que dans le psaume 7, David ne demande pas seulement la délivrance, il confie sa cause au Dieu qui juge avec droiture. Il dit « L'Éternel juge les peuples, rends-moi justice, Éternel selon mon intégrité et selon ma pureté. » C'est une prière de cœur pur, une prière de celui qui sait que la justice de Dieu est plus grande que celle des hommes. Peut-être que tu n'as pas été compris, que tu as été accusé à tort, que des gens ont mal interprété ton silence ou tes intentions. Mais Dieu voit. Dieu sait, et ce matin, il veut te redonner la paix de celui qui n'a rien à prouver, car il a déjà tout remis entre les mains du juge parfait. Avant de commencer ta journée, Dieu t'appelle à ne pas porter toi-même les poids de tes combats. Tu n'as pas à justifier tes choix, à répondre à tout, à contrôler ce que les autres pensent. Laisse Dieu être ton avocat, laisse sa lumière révéler ce que les ténèbres ont tenté de cacher. Car celui qui prie avant d'agir ne tombe pas dans les pièges du jour. Celui qui se confie à Dieu avant de parler évite les mots qui détruisent. Et celui qui remet son cœur à Dieu avant de sortir de chez lui marche sous une couverture invisible de paix. Psaume 7 te montre une vérité puissante. Dieu se lève pour celui qui marche dans la droiture. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Ce verset n'est pas une poésie ancienne. C'est une promesse actuelle. Ce matin, Dieu t'envoie ce mot. Marche droit, parle vrai, aime pur, et je te défendrai. Peut-être tu as été blessé par des injustices, trahi par des proches, mal compris par ton entourage. Mais le Seigneur veut que tu saches que tu n'as pas été oublié. Chaque larme déposée dans la prière devient une preuve devant son trône. Chaque silence tenu dans la douleur devient un témoignage de ta fidélité. Il est écrit que Dieu est un juste juge, un Dieu qui s'irrite en tout temps contre le méchant. Cela veut dire que même si le mal semble prospérer pour un moment, il ne triomphera pas.
Ce matin, tu as besoin de te rappeler que la justice divine n'a pas de délai. Elle agit au moment parfait, quand ton cœur est prêt, quand ton esprit est en paix, quand ton regard n'est plus tourné vers la vengeance, mais vers la confiance. Dieu veut t'enseigner aujourd'hui à ne plus réagir selon la chair, mais à répondre selon l'esprit. Laisse-le juger, laisse-le purifier, laisse-le guérir ce que l'injustice a sali. Le matin est un moment sacré, un autel où tu offres ton souffle, ta confiance, ton temps. Le monde court, mais Dieu t'invite à t'arrêter. À genoux, tu es plus puissant qu'en mouvement. Dans le silence, tu es plus armé qu'au milieu du bruit. Car le psaume 7 t'enseigne que c'est dans le secret que Dieu prépare la victoire publique. Avant de commencer ta journée, fais comme David. Lève ton âme vers Dieu. Remets-lui tes émotions, tes inquiétudes, tes projets, et dis-lui, Seigneur, sois mon bouclier, sois mon refuge, sois ma force dès le matin. Peut-être que tu ne sais même pas quoi dire à Dieu aujourd'hui. Peut-être que tu te sens vide, sec, fatigué, épuisé par les attentes, par les combats, par les échecs. Mais Dieu ne te demande pas des mots parfaits. Il te demande un cœur présent. Il ne cherche pas des prières longues. Il cherche une relation vraie. Si tu lui dis seulement « Seigneur, je t'attends », c'est déjà une prière que le ciel entend. Et quand le ciel entend, la terre change. Aujourd'hui, tu peux transformer ton matin en un sanctuaire de paix, simplement en t'arrêtant pour prier avant d'agir. Tu n'as pas besoin de savoir comment la journée va se dérouler. Tu as seulement besoin de savoir avec qui tu la commenceras. Si tu la commences avec Dieu, tu la termineras avec victoire. Si tu la commences avec prière, tu la finiras avec paix. Ce n'est pas la quantité d'efforts qui détermine ta réussite, mais la qualité de ta communion avec Dieu. Car une minute de prière sincère peut éviter 1000 erreurs dans la journée. Et ce matin, le Saint-Esprit veut être cette voix douce qui te dit, avant de te presser, prie d'abord. Souvent on pense qu'on perd du temps à prier, mais en vérité on en gagne. Car Dieu, dans sa sagesse, prépare des raccourcis invisibles pour ceux qui s'arrêtent à ses pieds. Il enlève les obstacles qu'on n'aurait pas vus. Il ferme les portes qui auraient été des pièges. Il ouvre les chemins que tu n'aurais jamais osé emprunter. Avant de commencer ta journée, prie d'abord, car le monde spirituel réagit à ta voix. Quand tu pries, tu actives la lumière. Quand tu pries, tu neutralises les ténèbres. Quand tu pries, tu t'alignes avec le plan divin. David a compris que la vraie force ne se mesure pas en muscles, ni en influence, mais en dépendance de Dieu. J'irai dans ta justice, ô Seigneur, et je chanterai le nom du Très-Haut. Ces paroles sont plus qu'un chant, c'est une posture de foi. Ce matin, prends la même posture. Loue avant d'exiger, adore avant de demander, remercie avant de comprendre. Car c'est dans la louange que les murs tombent, que les chaînes se brisent, que les cœurs se relèvent. Louer Dieu le matin, c'est déclarer « Je crois que la journée m'obéira, parce que j'appartiens à celui qui la gouverne. » Avant de commencer ta journée, prie d'abord. Prie avant de répondre à ce message, avant de faire ce choix, avant d'écouter tes émotions. Car journée commencée sans prière est une bataille commencée sans armure. Mais une journée commencée dans la prière est un combat déjà gagné, avant même de se livrer. Reste jusqu'à la fin de cette prière, car Dieu m'a mis à cœur une parole prophétique tirée directement du psaume 7, une bénédiction que ton âme attend sans le savoir. Seigneur, ce matin je viens à toi, comme David est venu dans le psaume 7, avec un cœur sincère, parfois chargé, parfois fragile, mais toujours tourné vers ta fidélité. Je te dis simplement, Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Oui, je cours vers toi avant même de courir vers le monde, parce que je sais que ta présence est mon abri le plus sûr. Dans le tumulte des pensées, dans la confusion du quotidien, je sais que la paix se trouve seulement à tes pieds. Alors je me tiens ici, à l'aube, pour t'offrir ce moment, cette prière, cette respiration. Tu vois mes combats invisibles, ceux que personne d'autre
ne comprends, ceux qui ne se disent pas mais se vivent dans le silence. Tu connais les luttes intérieures qui m'empêchent parfois d'avancer, les blessures qui saignent encore, les injustices qui pèsent lourd. Tu sais que je ne cherche pas la vengeance, mais la délivrance. Alors, Seigneur, fais ce que tu as promis dans ta parole. Lève-toi, Dieu juste, et fais briller ta lumière là où l'ombre veut régner. Car celui qui prie avant de parler choisit la sagesse plutôt que la réaction. Dans le psaume 7, David dit « Juge-moi, Seigneur, selon mon intégrité et selon la pureté de mon cœur. » Il ne demande pas d'être parfait, il demande d'être vrai. Et c'est aussi ce que je te demande aujourd'hui, Seigneur. Garde mon cœur vrai. Dans un monde où tout se joue dans les apparences, aide-moi à rester honnête devant toi. Ne permets pas que les critiques me rendent amer, ni que la douleur me fasse douter de ta bonté. Que je sois un témoin de ton amour, même dans les saisons difficiles. Je t'offre mes pensées de ce matin, Seigneur. Purifie-les, éclaire-les, redresse-les, quand mes émotions veulent prendre le dessus. Rappelle-moi que tu règnes sur mes tempêtes. Quand le découragement me visite, fais taire ces mensonges par ta vérité. Quand la peur me murmure que je suis seul, fais entendre plus fort ta promesse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Aujourd'hui, je choisis de croire, même sans tout comprendre, parce que je sais que tu es fidèle. Seigneur, je te remets mes relations, celles qui construisent et celles qui blessent. Donne-moi la sagesse d'aimer sans me perdre, de pardonner sans m'affaiblir, de rester doux sans être naïf. Protège mon cœur des malentendus et des enfolces. Aide-moi à marcher dans la vérité, même quand la vérité coûte. Que ma bonté ne soit pas un fardeau, mais mes forces enracinées en toi. Et si quelqu'un s'élève contre moi sans raison, sois mon défenseur, comme tu l'as été pour David. Il est écrit dans le psaume 7. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Seigneur, sois mon bouclier aujourd'hui, entre moi et les flèches du doute. Place ta parole entre moi et les attaques de l'ennemi. Place ton feu entre moi et mes propres erreurs. Place ta grâce. Que chaque instant de cette journée soit couvert de ton armure invisible. Que ton nom soit ma protection, ma forteresse, ma respiration. Je te donne mes pas, Seigneur, dirige-les loin des pièges cachés, des opportunités trompeuses, des chemins glissants. Je ne veux pas avancer par instinct, mais par inspiration. Ne me laisse pas choisir selon l'urgence, mais selon ta volonté. Que ma route de ce jour soit pavée de paix, de bienveillance et de discernement. Même si mes yeux ne voient pas la suite, je marcherai dans la foi, parce que ta lumière précède toujours mes pas. Seigneur, tu vois mes projets, mes rêves, mes efforts. Certains semblent figés, d'autres menacés, d'autres encore sur le point de s'effondrer. Mais je crois que rien n'est perdu quand c'est entre tes mains. Respire sur mes plans, souffle sur mes idées, bénise mon travail. Que tout ce que j'entreprends aujourd'hui serve ton dessein et non ma vanité. Si quelque chose ne vient pas de toi, retire-le avec douceur, même si ça me fait mal, car je veux être dans ton plan, pas dans le mien. Il y a des matins où tout paraît flou, où la fatigue se mêle à l'incertitude, où la foi vacille un peu. Mais dans ces moments-là, Seigneur, je me souviens, David aussi, a douté, mais il a continué à prier. Il a continué à chanter au milieu de la peur. Il a continué à se confier en toi, quand tout semblait s'écrouler. Et tu l'as relevé, tu l'as honoré, tu as transformé ses plaintes en louanges. Fais de moi un cœur semblable, un cœur qui choisit la prière plutôt que la panique. Je t'offre mes mains, Seigneur, celles qui travaillent, qui relèvent, qui bénissent. Qu'elles ne servent jamais à blesser, mais à guérir. Qu'elles portent la paix là où règne le chaos. Qu'elles soient un prolongement de ton amour dans le monde. Et si aujourd'hui je tends la main à quelqu'un, que ce soit par ton esprit et non par l'orgueil. Je veux semer ce matin des gestes simples qui laisseront ton empreinte dans la journée. Je te confie mes oreilles, Seigneur. Apprends-moi à écouter ta voix au milieu du bruit. Quand le monde crie fort, que ton murmure soit plus clair.
quand les opinions s'entrechoquent, que ton esprit me guide dans le vrai, quand les mensonges se glissent dans ma tête, que ta vérité s'impose comme une douce autorité. Aide-moi à reconnaître ta voix parmi mille autres, celle qui rassure, celle qui redresse, celle qui guérit. Seigneur, tu vois mes blessures les plus secrètes, celles que j'ai apprises à dissimuler sous le sourire. Tu sais où mon âme est fissurée, où la fatigue spirituelle s'est installée. Pose ta main sur moi là où personne ne peut toucher. Que ton Esprit Saint vienne guérir ce que les mots ne peuvent atteindre. Et pendant que le monde s'agite, je veux rester dans ton silence, ce lieu sacré où l'on renaît doucement. Tu as dit dans ta parole, Dieu prépare ses flèches contre ceux qui sèment le mal. Seigneur, je ne veux pas être de cela. Garde-moi pur dans mes intentions, honnête dans mes actes, patient dans mes combats. Ne laisse pas la rancune s'installer dans mon cœur. Donne-moi la force de laisser ta justice agir sans que je m'en mêle. Car ta vengeance est toujours parfaite, ta justice toujours équilibrée, ton amour toujours intact. Je te confie ma famille, Seigneur. Protège-les dans leurs allées et venues. Couvre-les de ton sang précieux. Mets des anges autour de notre maison, des gardiens invisibles qui repoussent les forces contraires. Que la paix règne entre nos murs. Que la joie remplisse nos repas, que ton nom soit célébré dans nos conversations. Si quelque tension se lève, éteins-la avant qu'elle ne prenne feu. Si une inquiétude s'installe, apaise-la avant qu'elle ne prenne feu. Si une inquiétude s'installe, apaise-la avant qu'elle ne grandisse. Je t'offre mes finances aussi, Seigneur. Tu sais combien il est difficile de rester en paix quand les besoins s'accumulent et les moyens semblent manquer. Mais tu es celui qui pourvoit, celui qui ouvre les écluses du ciel. Aide-moi à gérer avec sagesse, à donner avec foi, à recevoir sans peur, que mes ressources soient des canaux de bénédiction, pas des chaînes d'angoisse. Je déclare que ce jour sera marqué par la provision céleste et non par le manque. Et maintenant, Seigneur, fortifie ma foi. Même si le jour s'annonce chargé, même si je ne vois pas encore la lumière, je choisis de te croire, car ta parole est plus solide que mes impressions, plus stable que mes émotions, plus vraie que mes circonstances. Tu es mon rocher, mon abri, mon juge et mon ami. Avec toi je ne tomberai pas, avec toi je me relèverai toujours. Seigneur, je proclame ce matin que ma paix ne dépendra pas des nouvelles du monde, mais des promesses de ta parole. Tu as dit dans Jean 14, 27, « Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. » Alors je la reçois maintenant. Une paix qui dépasse l'entendement, qui calme les tempêtes, qui aligne le cœur et l'esprit. Je ne marcherai pas dans la peur, mais dans la foi. Je ne répondrai pas au chaos, mais à ta voix. Et si aujourd'hui, je croise des âmes fatiguées, donne-moi les mots justes pour les encourager. Que ma présence soit un reflet de ta bonté, que mon regard soit une porte ouverte vers ton amour. Utilise-moi, Seigneur, comme un canal de paix dans un monde de bruit. Fais de moi un témoin de ton règne, une lumière qui éclaire sans juger, une voix qui relève sans condamner. Car ce matin, avant de commencer ma journée, j'ai choisi de prier d'abord, et c'est là que ma victoire commence. Seigneur, me voici encore ce matin, les mains ouvertes devant toi, conscient que sans ta grâce, je ne peux pas avancer. Chaque jour est une bataille entre la lumière et l'ombre, entre la paix que tu offres et les distractions que le monde impose. Mais aujourd'hui, je refuse de vivre à moitié éveillé. Je veux marcher dans ta plénitude. Comme David, dans le psaume 7, je choisis de te remettre mon innocence, ma vérité, mes luttes et d'attendre ton jugement juste. Car je crois que tu es un Dieu qui ne laisse aucune injustice sans réponse. Tu vois, Seigneur, les injustices cachées qui ont tenté de me voler la paix, les attaques invisibles qui ont visé ma foi. Comme David, je t'implore, lève-toi, Seigneur, dans ta colère, montre-toi contre la fureur de mes adversaires. Je sais que ce n'est pas par orgueil que je te parle ainsi, mais parce que je crois en ta justice parfaite. Ce matin, je dépose sur ton autel tout ce que j'ai tenté de résoudre par moi-même et qui m'a épuisé. Je reconnais que ma victoire ne vient pas de ma stratégie, mais de ton trône. Seigneur, tu dis dans ta parole que tu sondes les cœurs et les reins.
Rien ne t'échappe, même pas les pensées les plus secrètes. Là où les hommes jugent l'extérieur, toi tu regardes l'intérieur. Tu vois les intentions, tu comprends les motivations, tu discernes la vérité derrière chaque parole. Alors juge-moi selon ta justice, Seigneur, et fais éclater ta lumière là où le mensonge a voulu s'imposer. Je te confie, Seigneur, toutes ces situations où j'ai été mal compris, où j'ai préféré le silence à la défense, où j'ai choisi la paix plutôt que le combat inutile. Je ne veux plus me justifier par mes propres mots. Que ta vérité soit ma défense et ta fidélité mon avocat. Tu as dit dans ta parole que tu défends la cause de ceux qui gardent leur cœur pur. Alors je te donne le mien, tel qu'il est, parfois brisé, parfois confus, mais sincère. Tu es un Dieu qui se souvient, un Dieu qui agit sans tarder, un Dieu qui veille même quand je dors. Je sais que dans ton calendrier, chaque justice a son heure. Peut-être que je n'ai pas encore vu ta main, mais je sais qu'elle agit déjà, même quand je ne ressens rien. Tu travailles en silence, même quand je ne vois pas, tu prépares la scène pour ma délivrance. Alors je ne me plains plus, je te rends grâce d'avance pour le dénouement que tu es en train d'écrire. Seigneur, délivre-moi de ceux qui cherchent à me faire tomber, non pas pour que je sois glorifié, mais pour que ton nom soit sanctifié. Comme David, je dis, lève-toi, Seigneur, dans ta colère, manifeste-toi pour le jugement que tu as ordonné. Je ne veux pas que le mal triomphe, je veux que ton règne soit établi. Mets fin à la violence, brise les chaînes invisibles, ferme la bouche du mensonge, fais taire ce qui déstabilise mon esprit et affermit ma foi. Ce matin, je proclame que je ne vivrai plus dans la peur de ce que les autres pensent ou disent. Je ne laisserai plus les blessures d'hier définir ma paix d'aujourd'hui, car ton amour me restaure et ta vérité me fortifie. Ce que les hommes ont brisé, toi tu peux le reconstruire. Ce qu'ils ont méprisé, toi tu peux le bénir. Seigneur, tu dis dans ta parole, si le méchant ne se convertit pas, Dieu aiguise son glaive. Cela me rappelle que ta justice n'est pas une menace, mais une promesse. Une promesse que le mal n'aura pas le dernier mot, que les larmes versées seront un jour essuyées. Alors je dépose entre tes mains chaque souffrance, chaque trahison, chaque parole injuste. Je ne veux pas que la douleur me transforme en pierre, je veux qu'elle me rapproche de ton cœur. Je choisis de pardonner, Seigneur, même à ceux qui n'ont jamais demandé pardon, parce que le pardon n'est pas une faiblesse, c'est une arme spirituelle. Quand je pardonne, je désarme l'ennemi. Quand je pardonne, je me libère du poids qui me tire vers le bas. Et quand je pardonne, je fais de la place pour ta paix. Aide-moi à libérer ce que je ne peux pas changer et à bénir même ceux qui m'ont blessé. Seigneur, je te remets mon futur, mes projets, mes saisons à venir. Parfois j'aimerais tout contrôler, tout comprendre, tout planifier, mais je sais que ton plan est meilleur. Comme Abraham, je veux apprendre à marcher sans carte, à suivre sans condition, à faire confiance sans explication. Tu m'as dit d'aller, alors je vais, même sans savoir où cela me mène, car la foi ne se nourrit pas de certitude, mais d'obéissance. Mon Dieu, enseigne-moi à attendre sans murmurer, à patienter sans perdre espoir. Dans l'attente, tu formes mon caractère. Dans le silence, tu fortifies ma racine. Dans les délais, tu révèles ma fidélité. Et dans chaque saison, tu prouves que ton amour ne dépend pas de mes progrès, mais de ta promesse. Je veux apprendre à t'aimer, même quand tu ne réponds pas tout de suite. Je déclare aujourd'hui que je ne vivrai plus selon la peur du lendemain. Mon futur est entre tes mains, et non dans mes calculs. Ma sécurité n'est pas dans mes économies, mais dans ta parole. Mon avenir ne dépend pas de mes connexions, mais de ton onction. Seigneur, sois mon assurance, mon roc, ma stabilité. Tu dis dans le psaume 7, « Mon bouclier est en Dieu, alors je m'abrite derrière toi. Quand les flèches du doute me visent, c'est ton amour qui les arrête. Quand les attaques spirituelles se lèvent, c'est ton nom qui me couvre. Quand l'injustice me blesse, c'est ta main qui me relève. Je n'ai plus besoin de me battre seul, car le ciel combat avec moi. Seigneur, si j'ai péché, si j'ai manqué de discernement, si j'ai blessé sans le vouloir, montre-le-moi. Je ne veux pas me cacher derrière les excuses.
mais venir humblement à ta lumière. Purifie-moi de tout ce qui n'est pas tout. Enlève de mon cœur les traces du ressentiment, les racines de l'amertume, les pensées qui ne glorifient pas ton nom. Je veux recommencer aujourd'hui avec un cœur nettoyé. Ce matin, je me tiens debout spirituellement, non parce que tout va bien, mais parce que tu es mon fondement. Même si le monde s'écroule, ma foi ne vacillera pas. Même si les circonstances changent, ton trône reste le même. Même si les promesses semblent tarder, elles ne mentiront pas, car tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour te repentir. Je proclame que cette journée sera marquée par ta justice. Tout ce qui était déséquilibré trouvera son ordre en toi. Tout ce qui était confus deviendra clair. Tout ce qui semblait perdu sera retrouvé. Car là où tu règnes, la paix s'installe. Et là où ton nom est invoqué, la victoire s'annonce. Seigneur, que ta présence me précède dans chaque lieu que je foulerai aujourd'hui. Que ton esprit m'inspire les mots justes, les gestes justes, les décisions justes. Que ta main ferme les portes qui ne sont pas pour moi et ouvre celles qui le sont. Que ton regard me guide et ton souffle m'accompagne. Je ne veux pas vivre un jour sans t'avoir prié d'abord. Et si le doute revient frapper à ma porte, je lui répondrai avec ta parole. L'Éternel est mon bouclier, il sauve ceux dont le cœur est droit. Alors je ne fléchirai pas, je ne craindrai pas, je ne fuirai pas. Car avant de commencer ma journée, j'ai choisi de prier. Et parce que j'ai prié, la victoire est déjà écrite dans le ciel. Seigneur, me voici encore devant toi, dans le silence sacré de ce matin où tout semble suspendu entre la nuit et la lumière. Je viens avec mes blessures, mes manques, mes souvenirs que je cache aux autres, mais que toi, tu connais déjà. Je sais que tu n'as pas honte de mes faiblesses, car tu es le Dieu qui restaure les âmes fatiguées et relève les cœurs abîmés. Je n'ai rien à t'expliquer, rien à te prouver, seulement à t'ouvrir ce que j'ai trop longtemps gardé fermé. Je t'invite à marcher dans les couloirs de mon âme, à allumer ta lumière là où la peur s'est installée. Tu sais, Seigneur, certaines blessures ne saignent plus à l'extérieur mais brûlent encore à l'intérieur. Elles ont été causées par des paroles, par des silences, par des trahisons, par des absences. Ces blessures ont changé ma façon d'aimer, de faire confiance, de prier même. Mais aujourd'hui, je veux te laisser toucher ces zones fermées. Je veux te laisser y déposer ton baume, car je crois encore que tu guéris les cœurs brisés et que tu panses les plaies invisibles. Tu es ce Dieu qui ne répare pas à moitié, qui ne colle pas les morceaux, mais qui refait l'argile entièrement. Tu as dit à Jérémie, ne puis-je pas agir envers vous, comme ce potier? Et moi, Seigneur, je suis cette argile dans tes mains. Si tu dois me briser pour me reformer, fais-le, mais fais-le dans ton amour. Car je préfère être brisé par ta main que construit loin de toi. Seigneur, nettoie mon cœur de toute amertume qui m'empêche d'avancer. Enlève le venin du non-pardon, le poids du regret, la rancune déguisée en justice. Que mon âme retrouve la légèreté de l'enfant qui croit encore. Apprends-moi à relâcher ce que je ne comprends pas, à bénir ce que j'ai perdu, à tourner la page sans haine, car la paix ne vient pas de ce qu'on obtient, mais de ce qu'on remet entre tes mains. Il est écrit dans le psaume 7, « Dieu prépare ses flèches contre ceux qui sèment le mal. » Mais moi, Seigneur, je ne veux pas que mon cœur devienne une arme, je veux qu'il reste un autel. Je veux qu'il soit un lieu où ta présence descend, pas un champ où la colère pousse. Aide-moi à répondre à la haine par la douceur, à l'injustice par la prière, au rejet par la confiance, que mes réactions deviennent un témoignage de ton esprit, que ma paix soit plus bruyante que mes douleurs. Seigneur, parfois le mal m'a tellement touché que j'en ai douté de moi-même, j'ai cru que j'étais le problème. Mais aujourd'hui, tu me rappelles que je suis ton enfant, non pas ton erreur, que mes cicatrices ne me disqualifient pas, elles sont la preuve que tu m'as gardé. Tu m'as fait traverser des nuits sans sommeil, mais tu m'as aussi donné un matin de résurrection. Et aujourd'hui, ce matin encore, tu es là, fidèle, patient, prêt à recommencer ton œuvre. Je t'offre mes pensées les plus sombres, celles qui m'accusent quand tout est calme. Ces voix intérieures qui disent que je ne suis pas assez, que je n'y arriverai pas, que je suis seul.
Seigneur, fais taire ces mensonges par la puissance de ta vérité. Remplace chaque peur par une promesse, chaque doute par une déclaration, chaque cicatrice par un témoignage. Que mon esprit soit saturé de ta paix. Tu dis dans ta parole, je suis celui qui guérit toutes tes maladies. Alors je t'apporte non seulement mes douleurs physiques, mais aussi mes blessures émotionnelles et spirituelles. Là où la tristesse s'est installée, viens mettre ta joie. Là où le désespoir s'est enraciné, plante l'espérance. Là où la fatigue s'est imposée, insuffle ton souffle de vie. Je ne veux plus être un survivant, je veux redevenir un vivant. Seigneur, je te demande de guérir ma mémoire, de m'aider à ne plus revivre le passé comme une punition, mais comme un témoignage de ta fidélité. Efface les scènes où la honte domine, transforme-les en souvenirs de ta grâce. Que chaque larme d'hier devienne une semence de paix pour demain, car tu fais toutes choses nouvelles, même dans les zones anciennes de ma douleur. Je t'invite dans mes pensées de ce matin, dans ce tourbillon d'émotions qui veut me distraire de ta voix. Calme les vagues, Jésus, comme tu l'as fait sur la mer de Galilée. Dis encore, tais-toi, sois calme, que chaque tempête intérieure se soumette à ton autorité, que ma paix ne soit plus fragile, mais enracinée dans la certitude de ta présence. Seigneur, je te confie ma langue, que je ne parle plus sous l'effet de la blessure, mais sous l'onction de la guérison. Que mes mots soient des ponts et non des murs, que ma bouche devienne un instrument de bénédiction, pas de réactivité. Si je dois me taire, donne-moi la sagesse du silence. Si je dois parler, inspire-moi la douceur de la vérité. Je t'offre mes yeux, Seigneur, que mon regard ne s'arrête plus sur ce qui me manque, mais sur ce que tu fais encore. Que je voie le bien là où d'autres ne voient que le mal. Que je contemple la beauté même au milieu de la poussière. Et surtout que mes yeux restent fixés sur toi. Car celui qui regarde vers toi ne sera jamais confus. Je te remets mes oreilles, Seigneur, que je sois attentif à ta voix, dans le tumulte du monde. Quand l'ennemi murmure des mensonges, que ton esprit me rappelle ce que tu as déjà dit. Quand les gens doutent de moi, que je me souvienne de ce que le ciel a proclamé sur ma vie. Apprends-moi à écouter avant de réagir, à discerner avant de juger, à répondre avec amour même quand on m'attaque. Tu dis dans ta parole, celui qui prépare un piège tombera dans la fosse qu'il a creusée. Alors je n'ai plus peur des plans cachés, des attaques invisibles, des manipulations de l'ennemi, car toute arme forgée contre moi est déjà sans effet. Je marche aujourd'hui dans une paix consciente, celle de savoir que Dieu veille et que rien ne m'échappera sans son accord. Ma guerre est terminée, car ma confiance est totale. Seigneur, enseigne-moi à me reposer, pas seulement physiquement, mais intérieurement, à ne pas porter les fardeaux qui ne m'appartiennent pas, à laisser aller ce que tu veux reprendre, à m'abandonner sans peur entre tes mains, car ce matin je découvre encore une fois que ma force vient du calme que tu inspires. Je te bénisse pour tout ce que tu as déjà guéri, même ce que je n'ai pas remarqué, pour ces nuits où tu as apaisé mon esprit sans que je le sache. Pour ces instants où ta paix m'a traversé comme un vent doux au milieu du chaos, pour chaque respiration qui m'a ramené à la vie. Je te bénis, Seigneur, parce que tu es fidèle même quand je ne le suis pas. Et maintenant, Seigneur, je veux simplement demeurer ici, dans ton silence, dans ta lumière. Je veux écouter ton cœur battre à travers ma prière. Je veux me souvenir que tout commence et finit en toi, que tu es la source, le chemin, la destination, et qu'avant de commencer ma journée, tout ce que j'ai besoin de faire, c'est te parler d'abord. Seigneur, dans cette dernière portion de prière, je veux simplement t'exalter. Tu as été présent du début à la fin, dans chaque mot, chaque silence, chaque soupir. Tu as écouté, guéri, fortifié, relevé. Tu as pris les fragments de mon cœur et tu les as replacés avec amour dans ton dessein. Ce matin, je reconnais que tout ce que je suis, tout ce que j'ai et tout ce que je vis vient de toi. Tu es le Dieu qui ne se lasse pas d'aimer, celui qui ne s'épuise pas de pardonner. Même quand je m'égare, tu me ramènes. Même quand je me tais, tu entends encore. Même quand je tombe, tu tends la main avant que je ne crie. Tu n'attends pas que je sois parfait pour me bénir. Tu attends simplement que je t'ouvre mon cœur.
Et aujourd'hui, Seigneur, mon cœur t'appartient pleinement. Le psaume 7 se termine par cette parole. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur, le Très-Haut. C'est ainsi que je veux commencer cette journée, non pas avec la peur, mais avec la louange, non pas avec les plaintes, mais avec la reconnaissance, car tu es un Dieu juste, et tu me juges selon la grâce, pas selon mes fautes. Tu es un Père fidèle, pas un juge lointain. Seigneur, je proclame que ta justice s'accomplira dans ma vie, comme elle s'est accomplie dans celle de David. Tout ce que le mal avait volé sera restitué. Tout ce que la peur avait détruit sera reconstruit. Tout ce que les hommes avaient méprisé sera élevé. Car quand tu dis « assez », les tempêtes s'arrêtent, et quand tu dis « c'est ton tour », aucune force ne peut s'y opposer. Aujourd'hui, je déclare que cette journée portera ton empreinte divine, que chaque minute sera bénie, que chaque rencontre sera dirigée, que chaque parole que je prononcerai sera inspirée. J'entre dans cette journée non pas avec anxiété, mais avec autorité, car celui qui prie d'abord marche ensuite dans la puissance de Dieu. Je ne marcherai plus seul. Je marcherai accompagné des anges que tu envoies autour de moi. Je te rends gloire, Seigneur, pour la victoire invisible qui m'attend. Même si mes yeux ne voient rien, mon esprit ressent déjà ton mouvement. Tu agis dans les coulisses, tu disposes les choses, tu renverses ce qui bloquait. Et bientôt, ce qui me semblait un obstacle deviendra un témoignage, car ta main transforme tout ce qu'elle touche. Même mes cicatrices deviennent des couronnes. Je bénis ta fidélité, Seigneur. Elle ne dépend pas de mes mérites, mais de ton amour immuable. Tu n'as pas changé, tu n'as jamais cessé d'être bon. Même dans mes saisons de doute, tu es resté stable. Même dans mes périodes de silence, tu étais là, caché derrière les événements, préparant ce que je n'étais pas prêt à recevoir. Et aujourd'hui, je veux te dire merci simplement, sincèrement, pleinement. Seigneur, que ma vie soit une louange vivante, que mes gestes soient des prières silencieuses, que mes paroles soient des chants d'espérance, que ma maison devienne un autel de paix, que mon cœur devienne une lampe allumée, que chaque pas que je fais soit un acte d'obéissance, car je veux marcher dans la lumière du matin en sachant que le ciel me guide. Je déclare que ce jour sera un tournant. Les chaînes tomberont, les blocages s'effaceront, les portes s'ouvriront. Ce que j'attendais depuis longtemps commencera à se manifester. Ce n'est pas un jour ordinaire, c'est un jour marqué par le sceau de ta grâce. Et celui qui commence par la prière finit toujours dans la victoire. Seigneur, bénisse mes mains, afin qu'elles produisent du fruit. Bénisse mes paroles, afin qu'elles apportent la vie. Bénisse mes pas, afin qu'ils m'emmènent seulement là où ta gloire habite. Bénisse ma maison, afin qu'elle devienne un lieu de repos pour ton esprit. Et bénisse mon cœur, afin qu'il demeure sensible à ta voix même dans le bruit du monde. Tu as promis dans ta parole, Seigneur, que tu protèges ceux qui marchent dans l'intégrité. Alors je m'aligne aujourd'hui sous cette promesse. Je ne me battrai plus dans ma chair, car c'est ton esprit qui combat pour moi. Je ne perdrai plus mon temps à répondre à ceux qui m'attaquent, car ta justice me défend. Et je ne douterai plus de ma valeur, car tu m'as choisi avant même que je sois formé. Je proclame que la paix du Christ sera mon bouclier et mon vêtement, que cette paix gardera mes pensées, mes décisions, mes émotions. Même si la journée s'agite, ma paix restera intacte. Même si le monde tremble, mon cœur restera tranquille, car ma sécurité n'est pas dans ce que je vois, mais dans celui que j'adore. Seigneur, souviens-toi de ta promesse selon le psaume 7. Tu es le bouclier de ceux dont le cœur est droit. Alors couvre-moi de ton ombre, remplis-moi de ton esprit, entoure-moi de ton feu. Que tout ce qui cherche à me troubler soit dissipé par ta lumière. Que tout ce qui voulait me détourner soit exposé et brisé. Et maintenant, Seigneur, je relâche cette parole prophétique inspirée de ton psaume. Aujourd'hui, le Seigneur se lève pour toi. Il défendra ta cause, il rétablira ta justice, il élèvera ta voix là où tu as été réduit au silence. Ce jour, Dieu change la position de ton cœur et de ton histoire.
Le ciel déclare que le cycle de confusion prend fin et que la lumière de la clarté s'installe sur ta route. Tu ne seras plus poursuivi par la peur, mais conduit par la paix. Dieu te dit, je t'ai entendu. Tes prières n'ont pas été perdues dans le vent. Elles ont été déposées sur mon autel. Tes larmes ont été comptées, tes soupirs enregistrés, ton cœur noté. Et maintenant je me lève pour toi. Là où le mal te visait, je renverse les plans. Là où le doute t'épuisait, je répands ma foi. Là où le découragement t'alourdissait, je souffle ma joie. Reçois aujourd'hui ma paix, celle que le monde ne peut ni donner ni retirer. Laisse-la couler comme une rivière tranquille dans ton âme. Laisse-la apaiser ton corps, ton esprit, tes pensées. Car je suis ton Dieu, ton refuge et ton bouclier. Et quiconque s'abrite en moi verra ma main agir avec puissance. Que la bénédiction de Dieu t'accompagne tout au long de cette journée. Que chaque pas soit guidé, chaque décision inspirée, chaque parole bénie. Que ta maison soit remplie de douceur et que tes pensées soient baignées dans la lumière. Que l'Éternel t'accorde la faveur, la sagesse et la protection. Et que tu sois un témoin vivant de son amour et de sa fidélité. Si cette prière a touché ton cœur, fais un acte de foi dès maintenant. Écris Amen dans les commentaires comme une déclaration spirituelle. Seigneur, je commence ma journée avec toi. Abonne-toi pour recevoir chaque matin une parole inspirée du ciel. Like et partage cette prière pour bénir d'autres vies autour de toi. Et souviens-toi, avant de commencer ta journée, prie d'abord. Car quand tu pries, Dieu agit même dans le silence.